Un homme sauve un ourson gelé. Ce qu'il découvre ensuite est incroyable. La nature sauvage de l'Alaska s'étend à perte de vue devant Logan Carter, une vaste étendue de silence blanchi, rompue seulement par le hurlement occasionnel du vent. La neige recouvrait le paysage, engloutissant tout dans une étreinte glacée. La cabane, nichée entre des pins imposants, était la seule structure construite par l'homme à des kilomètres à la ronde. Logan avait choisi cette solitude. Il en avait besoin. Le monde qu'il avait connu s'était effondré avec la mort d'Emily, ne lui laissant que des fantômes et une envie de disparaître. Il avait abandonné la civilisation pour la certitude de la nature sauvage, où la survie était simple, brutale mais simple. Ici, il n'avait pas à répondre à des questions, il n'avait pas à expliquer pourquoi il ne pouvait plus être l'homme qu'il était autrefois. Le silence lui convenait, jusqu'au jour où il ne lui convenait plus. Cela commença comme un murmure sous le vent, un faible gémissement porté à travers le froid. Logan, qui ramassait du bois, s'arrêta, son souffle se voilant dans l'air glacial. Il ne s'en rendit pas compte au début, pensant que c'était le vent qui lui jouait des tours. Mais il l'entendit à nouveau, un cri faible et désespéré. Il se retourna et scruta la limite des arbres. Là, à peine distinguable de la neige, une petite forme sombre se frayait un chemin à travers les congères. Son premier réflexe fut de s'éloigner. Il avait passé trop de temps à essayer de se détacher du monde. Mais quelque chose dans la façon dont la créature se déplaçait, ses trébuchements, son épuisement, le faisait hésiter. Jurant à voix basse, il posa le bois et avança péniblement. Le vent mordait sa peau nue alors qu'il s'approchait. Ses bottes s'enfonçaient profondément dans la neige, rendant chaque pas pénible. Le petit était à peine plus grand qu'un chien de taille moyenne, sa fourrure était épaisse mais agglomérée de glace. Il leva la tête à l'approche de Logan, ses yeux sombres ternis par l'épuisement et la peur. Un ourson, âgé de quelques mois à peine, seul dans un hiver qui le tuerait sûrement. Logan s'arrêta net. S'il y avait un petit, il devait y avoir une mère. Son pouce accéléra et ses yeux se posèrent sur les arbres. Un grizzly adulte ne tarderait pas à le tuer s'il le considérait comme une menace. Mais les bois restèrent immobiles, sans aucun signe de mouvement. Le petit poussa un autre cri faible, grattant la neige, essayant de se relever, mais s'effondra à nouveau. Logan expira lentement. Si la mère était vivante, elle serait déjà là. Il s'agenouilla prudemment, tendant une main gantée. Le petit ne broncha pas, trop faible pour résister. « Où est ta mère, hein ?» Sa voix était rauque à cause du manque d'usage. Il regarda encore une fois autour de lui avant de soupirer lourdement. Merde. Contre toute règle de survie, contre tout instinct lui disant de s'éloigner, il prit le petit dans ses bras. Le petit corps frissonna violemment contre sa poitrine. Sous l'épaisse fourrure, Logan sentit à quel point elle était fine. Ce n'était pas seulement le froid. Le petit avait été affamé. Quoi qu'il soit arrivé à sa mère, il était seul depuis un moment. Logan le ramena à la cabane, son poids étant étonnamment léger. Lorsqu'il entra, une chaleur les enveloppa tous les deux, le feu qu'il avait attisé plus tôt brûlait toujours. Il déposa le petit sur une vieille couverture en laine près de l'âtre. Il le vit à peine bouger, seulement un léger mouvement de sa poitrine prouvant qu'il était toujours en vie. Il saisit un récipient en métal, y versa de l'eau de la bouilloire, la laissa refroidir avant de la placer près du museau du petit. « Bois » murmura-t-il. L'ourson renifla faiblement mais ne bougea pas. Logan jura à voix basse. Il ne savait rien de la façon de soigner un ours. Il avait passé des années en tant que garde forestier, savait comment les traquer, comment les éviter si nécessaire. Mais cette fois, c'était différent. Il se dirigea vers le cabinet, fouillant dans les provisions. Il n'y avait pas grand-chose. Il se nourrissait de conserves et de viande séchée, de choses qui lui permettraient de passer l'hiver. Il trouva du miel. Emily avait toujours insisté pour garder un bocal, affirmant que c'était la nourriture parfaite de la nature. Cette pensée lui serra la poitrine. Il le secoua et en prit une petite cuillerée, s'agenouillant à côté du petit. « Allez, mon pote, il faut que tu manges. » Il toucha le nez du petit avec du miel. La réaction fut lente au début, mais ensuite une petite langue rose sortit, goûtant la douceur. Encouragé, Logan en versa un peu plus sur ses doigts, les tenant près de la bouche du petit. Cette fois, il lécha plus avidement. Il se rassit en regardant la lueur du feu scintiller à travers la pièce. Le petit avait toujours l'air fragile, mais ses yeux étaient devenus un peu plus nets.
Il soupira en se frottant le visage avec ses mains. Tu ferais mieux de ne pas me faire regretter ça, marmonna-t-il. En guise de réponse, le petit laissa échapper un petit soupir de fatigue et se recroquevilla dans la couverture. Logan expira lentement. Il pourrait encore le laisser partir le matin, trouver un endroit dans les bois où il pourrait avoir une chance. Mais même alors que cette pensée se formait, il savait qu'il ne le ferait pas. Pas encore. Le matin arriva, avec une lumière aveuglante se reflétant sur la neige, s'infiltrant par la fenêtre de la cabine. Logan se réveilla sous le poids de quelque chose de chaud pressé contre sa jambe. Il ouvrit un œil et trouva le petit recroquevillé à côté de lui, son petit corps tremblant encore malgré la chaleur du feu. Il ne l'avait pas invité sur le lit, mais apparemment il en avait décidé autrement. Il secoua la tête, se déplaçant avec précaution pour ne pas déranger. Il continua son rituel matinal, vérifiant le périmètre, s'assurant que ses pièges étaient posés, ramassant du bois de chauffage. À son retour, le petit était réveillé et l'observait avec une curiosité méfiante. Logan posa son ourson et s'accroupit à côté. « Tu as l'air d'aller un peu mieux », observa-t-il. Le petit cligna des yeux vers lui. Il passa une main sur sa barbe en soupirant. « Tu vas avoir besoin d'un nom, n'est-ce pas ?» Il n'avait rien nommé depuis longtemps. Les noms signifiaient l'attachement, mais il avait déjà franchi cette ligne au moment où il avait porté le petit à l'intérieur. Il réfléchit un instant, puis dit « Finn ». C'était simple, fort. Le petit ne donna aucun signe de compréhension, se déplaçant seulement légèrement, ses pattes tendues vers le feu. Logan secoua la tête et passa une main sur son visage. Oui, c'est Finn. Les jours passèrent et Finn devint plus fort. Il suivit Logan dans la cabane, ses petites griffes claquant sur le plancher en bois. Il était encore faible, encore trop maigre, mais il y avait une étincelle en lui à présent, une détermination à vivre. Logan devait admettre que c'était quelque chose qu'il reconnaissait. La nuit, Finn se blottissait dans la couverture près du feu, ses petits ronflements emplissant le silence autrement vide de la cabane, et pour la première fois depuis longtemps, ce silence ne lui semblait pas si étouffant. Logan se dit qu'il ne gardait le petit en vie que jusqu'à ce qu'il soit assez fort pour se débrouiller seul. C'était tout, mais au fond, il savait qu'il n'y avait rien de mieux. Finn ne se contentait pas de survivre, il faisait revivre Logan. Les journées dans la nature sauvage de l'Alaska se succédaient sans cesse, chacune dictée par le rythme de la survie. Logan se retrouva plongé dans une routine inattendue, qu'il n'avait pas anticipée lorsqu'il avait transporté pour la première fois l'ourson à moitié gelé dans sa cabane. Finn, comme il appelait la petite créature, devenait de plus en plus fort chaque jour qui passait, son corps autrefois frêle se remplissait lentement, ses mouvements devenaient plus réguliers. Logan regardait avec une curiosité silencieuse Finn explorer son nouveau monde, le plancher de bois brut de la cabane, la chaleur du feu, l'odeur du ragoût qui mijotait sur le poêle. Le petit avait une curiosité insatiable, reniflant tout, poussant les objets avec son petit nez, renversant tout ce qui n'était pas bien en place. Logan se retrouva à grogner plus souvent, mais il n'y avait pas de réelle colère derrière cela. En vérité, il n'avait pas réalisé à quel point sa vie avait été silencieuse jusqu'à ce que Finn arrive pour la perturber. Un matin, Logan se réveilla au son d'un bruissement. Il ouvrit un œil et vit Finn qui essayait de grimper sur la petite table près de la fenêtre, ses petites pattes agrippant le bord, son ventre rond rendant l'effort presque impossible. Logan expira lentement, regardant Finn perdre finalement l'équilibre et retomber sur le sol avec un léger grognement. Le petit cligna des yeux, se secoua, puis tourna son attention vers Logan, laissant échapper un petit soupir comme s'il le blâmait pour son échec. « Tu deviens trop audacieux pour ton propre bien », marmonna Logan en se levant du lit. Finn s'assit et le regarda avec impatience. « Ne me regarde pas comme ça. C'est toi qui as décidé de commencer à grimper sur les meubles. » Il passa une main dans ses cheveux, soupira en attrapant ses bottes. Le vent dehors hurlait contre les murs de la cabane. La lumière du matin s'estompait à travers les fenêtres couvertes de givre. Logan savait qu'il devait vérifier ses pièges, s'assurer qu'ils avaient assez de nourriture pour tenir jusqu'à la prochaine tempête. Mais l'idée de laisser le petit seul, même pour un court instant, lui retournait le ventre d'une manière qu'il n'était pas prêt à analyser. Il s'emmitoufla dans son manteau épais et ses gants. Finn observa chacun de ses mouvements, la tête légèrement penchée comme s'il essayait de comprendre. Lorsque Logan se dirigea vers la porte, le petit se leva précipitamment en émettant un petit bruit insistant. Logan hésita, la main sur le loquet. « Tu crois que tu viens avec moi ?» demanda-t-il, à moitié amusé. Finn émit un autre son,
plus déterminé celui-là. Logan plissa les yeux. Tu n'es pas encore prêt pour le froid. Il sortit et ferma la porte derrière lui avant que le petit ne puisse le suivre. Le vent lui mordit immédiatement le visage, âpre et implacable, mais il s'y était depuis longtemps habitué. Ses bottes craquaient sur la neige alors qu'il se dirigeait vers les arbres, le ciel au-dessus d'eux d'un gris terne, promettant de nouvelles chutes de neige avant la fin de la journée. Il vérifia méthodiquement les pièges, ses mains se déplaçant à l'instinct. Le silence de la forêt l'enveloppait, une solitude qu'il avait autrefois trouvée réconfortante, mais qui lui semblait désormais étrangement creuse. Lorsqu'il revint à la cabane, en éliminant la neige de ses bottes, il fut confronté à un spectacle qui le fit s'arrêter. Finn avait sorti la vieille couverture du foyer et s'était complètement recroquevillé dedans, sa petite silhouette à peine visible sous les épais plis du tissu. Seul le bout de son nez noir dépassait. Logan expira en secouant la tête. Vraiment ? Il s'accroupit à côté du paquet, poussant doucement le petit. Finn se déplaça, poussa un léger soupir, puis enfouit son visage plus profondément dans la couverture. Logan souffla. Tu deviens mou, gamin. Mais s'il était honnête, il l'était aussi. Au cours des semaines suivantes, Logan se rendit compte qu'il avait arrêté de considérer Finn comme un invité temporaire. Le petit s'était faufilé dans les fissures de la solitude soigneusement construite par Logan, remplissant des espaces que Logan pensait depuis longtemps morts. Ce n'était pas seulement le bruit que Finn apportait dans la cabane, ou le chaos des meubles renversés et des bottes à moitié mâchées. C'était aussi les moments de calme. La façon dont Finn se blottissait près des pieds de Logan la nuit, le mouvement régulier de son petit corps lui rappelait que Logan n'était plus seul. La façon dont Finn le regardait avec de grands yeux intelligents, reflétant chacun de ses mouvements. La façon dont Logan se surprenait à parler davantage, pas seulement pour combler le silence, mais parce qu'une partie de lui en avait besoin. Tu sais, Emily t'aurait apprécié, dit Logan un soir alors qu'il était assis près du feu, sculptant un petit morceau de bois en quelque chose d'indistinct. Finn était étendu sur le dos à côté de lui, ses pattes tremblant légèrement dans son sommeil. Elle avait un faible pour les causes perdues. Les chiens errants. Les gens aussi. Il laissa échapper un petit rire sec. Je suppose que c'est pour ça qu'elle m'a épousé. Ses doigts s'arrêtèrent sur la sculpture. Il n'avait pas prononcé son nom à voix haute depuis des mois. Le son de ce nom emplit la cabine d'une manière à la fois douloureuse et réconfortante. Il jeta un coup d'œil à Finn, qui avait bougé dans son sommeil, une patte tendue vers Logan, comme s'il cherchait à attraper quelque chose. Logan soupira, posant la sculpture. Il tendit la main, posant légèrement une main sur le flanc du petit. Finn s'agita légèrement, laissant échapper un léger soupir, mais sans se réveiller. Logan déglutit malgré la tension dans sa gorge. Elle m'aurait dit que je devais te laisser partir, murmura-t-il, sa voix à peine audible par-dessus le feu crépitant. La place d'un ours est dans la nature, pas dans une cabane délabrée avec un homme qui ne sait pas comment aller de l'avant. L'idée de perdre Finn fit se serrer quelque chose dans la poitrine de Logan, mais il savait au fond de lui qu'Emily avait raison. Finn n'était pas censé rester ici. Le petit grandissait, ses mouvements autrefois maladroits devenaient plus coordonnés. Il était toujours petit, toujours dépendant, mais cela ne durerait pas. Un jour viendrait où Logan devrait faire un choix. Il voulait garder Finn attaché à cette cabane, à sa propre incapacité à le laisser partir ou à lui offrir la vie à laquelle il était destiné. Pour l'instant, cependant, Logan se laissait exister dans le présent. Il laissait Finn se blottir à ses côtés, laissait le feu réchauffer la pièce, laissait la neige dehors tomber en vagues épaisses et silencieuses. Il avait longtemps cru que la solitude était sa seule option, mais maintenant, avec le poids d'un ourson endormi pressé contre lui, Logan n'en était plus si sûr. La nature sauvage de l'Alaska n'était pas tendre avec ceux qui hésitaient. C'était une terre d'instinct, où la survie dépendait de savoir quand se battre et quand fuir. Logan avait passé des années à comprendre cet équilibre, mais en regardant Finn trébucher dans la neige, il se demandait si le petit ours y parviendrait un jour. Le petit ours, devenant de plus en plus fort de jour en jour, était devenu plus audacieux dans ses explorations. Ne se contentant plus de rester à l'intérieur de la cabane, Finn avait commencé à s'aventurer dans le froid, son nez noir reniflant l'air, ses pattes s'enfonçant dans les congères alors qu'il testait le monde au-delà des murs de bois qu'il avait abrités. Logan se tenait à proximité, les bras croisés pour se protéger du froid, et regardait Finn écraser maladroitement une touffe de neige tombée d'une branche d'arbre. Le petit soupira de frustration lorsque la neige s'effondra sous son toucher, sa tête penchée comme si la trahison de la transformation du solide en poudre était quelque chose dont il devait se souvenir. Logan eut un sourire narquois.
Bienvenue en hiver, gamin, marmonna-t-il. Finn se retourna au son de sa voix, les oreilles tendues, avant de bondir vers Logan, avec une surprenante explosion d'énergie. Il percuta les jambes de Logan, pas assez pour le faire tomber, mais suffisamment pour faire valoir son point de vue. Logan soupira. « Tu vas causer des ennuis, n'est-ce pas ?» Finn répondit en tirant sur l'ourlet du manteau de Logan, ses dents de lait pointues s'accrochant au tissu. Logan secoua la tête, éloignant le petit avant de retourner péniblement vers la cabane, Finn le suivant dans sa démarche maladroite et sautillante. La routine était devenue familière. Les matinées passées dehors, les après-midi au coin du feu, les nuits remplies de Finn ronflant au pied du lit de Logan. C'était une vie que Logan n'avait jamais imaginée, mais dans laquelle il s'était en quelque sorte glissé sans s'en rendre compte. Mais rien ne restait longtemps pareil dans la nature. Le premier signe de changement fut les traces de pas. Logan était en train de ramasser du bois lorsqu'il les aperçut, une piste creusée dans la neige, de profondes rainures qui n'appartenaient ni à un renard ni à un lynx. Son pouls s'accéléra. Des loups. Il s'accroupit à côté des rails, passant ses doigts dans les empreintes. Fraîches, peut-être vieilles de quelques heures. Il jeta un coup d'œil vers les arbres, ses sens s'aiguisant. Les loups ne constituaient pas une menace immédiate pour les humains, mais un ourson solitaire? C'était une autre affaire. Logan se redressa et se retourna vers la cabane, le pas s'accélérant. Il trouva Finn près du porche, reniflant le vent. Sa fourrure s'ébouriffa comme s'il sentait lui aussi quelque chose dans l'air. Logan s'accroupit et agrippa la peau du petit. « Il faut faire attention ici, marmonna-t-il. » Finn émit un petit bruit de protestation mais ne s'éloigna pas. Logan expira. Le petit grandissait vite, mais pas assez vite. Il était encore vulnérable, encore trop petit pour se défendre. Logan savait que ce n'était qu'une question de temps avant que quelque chose dans la nature ne le prouve. Le test est arrivé plus tôt que prévu. Cette nuit-là, Logan s'est réveillé au son d'un bruit qui ne lui était pas dû. Un hurlement sourd et lointain se fit entendre dans la neige, comme un murmure de quelque chose qui observait. Finn s'agita près du foyer, ses oreilles frémissantes, son corps agité de mouvements incessants. Logan s'assit, son souffle visible dans l'air froid. Il prit son fusil par habitude, même s'il espérait ne pas en avoir besoin. La cabane était solide, le feu brillant. Mais les loups étaient patients. Ils observaient. Ils attendaient. Logan avait vu ce qui se passait quand les animaux les sous-estimaient. Il n'allait pas laisser Finn devenir une nouvelle leçon sur la brutalité de la nature. Il se leva doucement et s'approcha de la fenêtre. La lune brillait sur la neige, projetant de longues ombres sur le paysage. Au début, il ne vit rien. Puis, il perçut un mouvement. Un scintillement entre les arbres, des formes sombres se glissant entre les troncs, silencieuses comme des fantômes. Logan resserra sa prise sur le fusil. 3, peut-être 4. Pas un paquet complet, mais suffisant. Assez pour être dangereux. Il se tourna vers Finn, qui l'observait à présent, les yeux noirs écarquillés et alertes. « Nous restons à l'intérieur ce soir, » dit Logan à voix basse. Le petit ne protesta pas. Il se recroquevilla sur lui-même, se pressant contre la chaleur du feu. Mais son petit corps resta tendu, comme s'il comprenait le poids des paroles de Logan. Les loups ne se sont pas rapprochés cette nuit-là, mais leur présence est restée. Dans les jours qui ont suivi, leurs traces ont encerclé la cabane, marquant le territoire, testant les limites de la revendication de Logan. Logan n'a pas paniqué. Il savait comment s'y prendre avec les loups, comment leur faire comprendre qu'ils n'étaient pas une cible facile. Mais Finn était un problème. Le petit était curieux, impatient d'explorer au-delà de la sécurité de la cabane, et Logan savait que ce n'était qu'une question de temps avant que son instinct ne l'appelle à suivre l'odeur de quelque chose d'inconnu. Ce moment s'est produit tôt le matin, lorsque Logan est sorti pour aller chercher de l'eau au ruisseau. Il n'était parti que quelques minutes. Lorsqu'il est revenu, la porte de la cabane était légèrement entr'ouverte, l'air froid s'y infiltrant comme un souffle d'avertissement. L'estomac de Logan se serra. « Finn » appela-t-il en entrant. Mais le petit avait disparu. Dehors, la neige était marquée de petites empreintes de pattes qui menaient vers les arbres. Le cœur de Logan battait fort contre ses côtes alors qu'il attrapait son fusil, enfonçant ses pieds dans ses bottes avant de suivre les traces. « Bon sang, Finn » marmonna-t-il dans sa barbe alors qu'il se déplaçait rapidement à travers les arbres. Les traces du petit sillonnaient les broussailles, sinueuses, sans but. Finn s'était aventuré,
sans savoir dans quel danger il se trouvait. Logan resserra sa prise sur son fusil. Plus les traces s'éloignaient, plus il se sentait mal à l'aise. Puis il les vit, de nouvelles traces, plus grandes, se déplaçant parallèlement à celles de Finn. Les loups l'avaient trouvé. Logan accéléra, le souffle court dans l'air froid. Il l'entendit avant de le voir, le grognement sourd, le bruit d'un mouvement dans la neige. Il traversa les arbres pour arriver dans une petite clairière, et là se trouvait Finn, figé, la fourrure hérissée, une petite forme terrifiée se tenant devant la silhouette massive d'un loup. Le prédateur se tenait à quelques mètres de lui, ses yeux pâles fixés sur le petit, son corps enroulé, prêt à frapper. Logan n'hésita pas. Il leva le fusil et tira en l'air. Le coup de feu fendit le silence et le loup tressaillit, tournant brusquement la tête vers Logan. Il tira à nouveau, plus près cette fois, et le loup recula, son regard s'attardant sur Finn pendant un long moment avant de se retourner et de disparaître dans les arbres. Logan se déplaça rapidement, prenant Finn dans ses bras avant que le petit ne puisse réagir. « Tu es stupide, imprudent. » Sa voix était dure, mais sa prise était douce, pressant le petit contre sa poitrine alors qu'il retournait vers la cabane. Finn tremblait, mais ne se débattait pas. Logan pouvait sentir le battement rapide de son petit cœur, la façon dont sa respiration arrivait en rafales rapides et superficielles. Lorsqu'ils arrivèrent à la cabane, Logan déposa le petit à genoux devant lui, les mains agrippant sa fourrure. « Tu ne peux pas faire ça, dit-il d'une voix tendue. Tu ne peux pas t'éloigner comme ça. Tu n'es pas prêt. » Finn le regarda, les oreilles repliées, son petit corps tremblant encore de la rencontre. Logan expira brusquement. Il se frotta le visage, l'épuisement pesant sur ses épaules. « Tu vas te faire tuer, marmonna-t-il. » Cette nuit-là, alors que Finn se blottissait contre lui près du feu, Logan fixait le plafond, ses pensées étant une tempête de conflits. Il avait sauvé le petit une fois, il l'avait sauvé une nouvelle fois, mais combien de fois pourrait-il le protéger d'un monde qui n'était pas censé être gentil? Finn grandissait, mais pas assez vite, et Logan savait, avec une certitude déconcertante, qu'il ne pourrait pas le garder en sécurité pour toujours. Les jours qui suivirent la rencontre avec le loup passèrent dans un silence gêné. Finn ne s'aventura plus près de la porte quand Logan partit, ne bondit plus vers la lisière des arbres avec cette curiosité téméraire qui veut le retrouver. Il resta collé à lui, ses yeux sombres observant chacun de ses mouvements, son petit corps pressé contre la chaleur du feu la nuit. Logan aurait dû se sentir soulagé, sachant que le petit ne se mettrait plus en danger, mais à la place, il sentit un étrange poids s'installer dans sa poitrine. Il l'avait déjà vu chez des animaux qui avaient perdu leur mère, la peur, celle qui ne s'estompe pas avec le temps. Finn avait appris quelque chose ce jour-là, quelque chose que Logan aurait préféré ne pas apprendre. Le monde extérieur à leur cabane n'était pas seulement froid, il était cruel. La première grosse chute de neige de la saison arriva sans prévenir, le vent rugit à travers les arbres et le ciel se transforma en un tourbillon de blanc. Logan travaillait méthodiquement, sécurisant la cabane, renforçant la pile de bois de chauffage à l'intérieur, s'assurant que la tempête ne les ensevelirait pas. Finn le suivait à pas feutrés, ne trébuchant plus comme avant, mais avec la présence silencieuse de quelque chose qui apprenait. Logan pouvait sentir le poids du regard du petit sur lui pendant qu'il travaillait, mais il ne parlait pas. Que pouvait-il bien lui dire? Il avait amené Finn à l'intérieur des semaines auparavant, pensant que c'était temporaire, qu'une fois que le petit serait assez fort, il le laisserait partir. Mais cette pensée fit s'arrêter les mains de Logan, fit se tordre quelque chose au plus profond de son ventre. Cette nuit-là, la tempête fit rage, hurlant contre les murs de bois comme une bête furieuse et invisible. Le feu crépitait en signe de défi, projetant des ombres vacillantes sur la cabane, peignant la pièce d'une douce lueur ambrée. Logan était assis dans son fauteuil habituel, son fusil appuyé contre le mur à proximité, ses mains travaillant distraitement sur le couteau à découper qu'il avait acquis plus par habitude que par nécessité. Finn était allongé recroquevillé près du foyer, mais il ne dormait pas, ses oreilles se contractaient à chaque rafale de vent, ses petites griffes fléchissaient contre le plancher en bois, son corps se tendait d'une manière qui était devenue plus fréquente ces derniers temps. Logan l'étudia un long moment avant de poser le couteau. « Tu penses à ce qui se passe là-bas, n'est-ce pas ?» La voix de Logan était rauque à cause du manque d'usage, mais elle remplissait le silence, faisant légèrement dresser les oreilles de Finn. « Tu le sens, n'est-ce pas? Cette attraction. » Il soupira en se frottant le visage. « Je sais, gamin. Je le sais. » Finn se déplaça, ses yeux sombres se fixant sur ceux de Logan, sans ciller, cherchant. Logan expira,
se pencha en avant, posant ses coudes sur ses genoux. « Tu n'es pas censé rester ici, » admit-il. Les mots lui semblaient comme des pierres dans la gorge. Finn ne bougea pas, mais Logan savait qu'il comprenait. Peut-être pas les mots, mais le sens. Le petit grandissait, ses pattes, autrefois maladroites, le portaient désormais avec une confiance inébranlable. Son corps, autrefois fragile, se remplissait de la promesse de ce qu'il allait devenir. La vérité était inévitable. Logan se renversa dans son fauteuil, fixant le plafond, écoutant la tempête faire rage. Émilie me disait que j'étais têtu, murmura-t-il, que je m'accrochais trop aux choses, que je ne savais jamais quand lâcher prise. Il poussa un petit rire sans humour. Elle avait raison. Il regarda de nouveau Finn, la mâchoire serrée. « Tu as une vie là-bas, Finn. Un vrai. Et te garder ici? Ce n'est pas juste pour toi. » Sa voix s'est légèrement brouillée sur les derniers mots, mais il les a prononcés. Il avait sauvé le petit une fois. Il l'avait sauvé une nouvelle fois. Mais le garder ici, l'attacher à un homme qui avait depuis longtemps oublié comment vivre, ne lui apportait aucun salut. C'était de l'égoïsme. La tempête a finalement éclaté à l'aube, ensevelie sous une épaisse couche de neige intacte. Le soleil se levait à peine à l'horizon, projetant une lumière terne et froide sur le paysage. Logan se tenait au bord des arbres, son souffle se gonflant dans l'air glacial, Finn à ses côtés. Le petit renifla le vent, son corps tendu par quelque chose d'illisible. Logan expira. « Les traces sont fraîches, » murmura-t-il, plus pour lui-même que pour toute autre chose. Il avait exploré la zone plus tôt, sachant que les loups étaient de nouveau passés près. Leurs empreintes se faufilaient entre les arbres, leur présence étant un rappel tacite. Finn devrait apprendre à naviguer dans leur monde le plus tôt possible. Logan s'accroupit, posant une main légèrement sur le dos de Finn. Le petit se tourna vers lui, les yeux perçants, attendant. Logan hésita, puis fouilla dans la poche de son manteau et en sortit une petite lanière de cuir. Ce n'était pas grand-chose, mais elle avait autrefois fait partie de l'ancien sac à dos d'Émilie, quelque chose qu'elle avait toujours emporté avec elle lors de leur randonnée, un morceau d'elle qui était resté d'une manière ou d'une autre quand tout le reste avait disparu. Il l'enroula sans serrer autour de la patte avant de Finn, la laissant là pendant un moment avant de la retirer. « Tu ne te souviendras pas de moi, » dit-il doucement, « pas pour toujours. Tu partiras là-bas, tu vivras ta vie. Et cette cabane, cet hiver, n'en sera qu'une petite partie. » Sa voix était ferme, mais le poids dans sa poitrine l'étouffait. Finn poussa la main de Logan, son petit nez froid contre ses doigts. Logan expira brusquement, clignant des yeux pour lutter contre la piqûre derrière ses yeux. Il serra les dents et se releva. « Vas-y, » dit-il d'une voix rauque. Finn ne bougea pas, Logan déglutit. « Finn, vas-y. » Il fit un pas en arrière. Le petit l'observait, les oreilles tremblantes, chaque muscle de son corps hésitant. Puis, lentement, il se retourna. Logan resta immobile tandis que Finn avançait, ses pas incertains au début, puis plus forts. Le petit s'arrêta une fois, à mi-chemin entre la cabane et les arbres, regardant derrière lui. Logan ne bougeait pas, ne respirait pas. Et puis Finn avait disparu, englouti par la nature sauvage. Logan resta là où il était, fixant l'endroit où Finn avait disparu, les mains serrées contre ses flancs, le froid mordant sa peau. Mais il ne bougea pas avant que le ciel ne passe du bleu pâle au gris, pas avant que le vent ne change à nouveau, apportant une odeur de pain et de terre et quelque chose d'inconnu. Ce n'est qu'à ce moment-là qu'il se retourna vers la cabane, ses pas lents, délibérés. À l'intérieur, le feu brûlait toujours, la chaleur l'enveloppait comme quelque chose de lointain, quelque chose qui n'atteignait pas tout à fait l'espace creux que Finn avait laissé derrière lui. Logan était assis lourdement sur sa chaise, fixant les flammes, écoutant le silence. C'était différent maintenant. C'était plus vide. La cabine était silencieuse, d'une manière qui ne lui était pas familière. Logan avait vécu dans le silence pendant si longtemps, avait construit sa vie autour de l'absence de bruit, mais là, c'était différent. Ce silence était creux, trop tendu, comme si les murs eux-mêmes pouvaient sentir l'absence de la petite créature qui avait autrefois rempli l'espace de doux soufflets de pas maladroits. Le feu brûlait toujours, projetant des ombres vacillantes contre les murs en bois, mais il ne faisait rien pour chasser le vide qui s'insinuait sur les bords de la pièce. Logan était assis sur sa chaise, fixant l'endroit près du foyer où Finn s'était autrefois recroquevillé, où son petit corps s'était si parfaitement adapté à la chaleur. Il ne restait plus qu'une vieille couverture, soigneusement pliée, intacte.
Logan expira brusquement et passa une main sur son visage, s'obligeant à la lâcher. C'était la bonne décision à prendre. Il avait toujours su que cela arriverait. Finn appartenait à la nature sauvage, pas aux confins d'une cabane construite pour un homme qui avait passé trop de temps à fuir le monde. Le petit grandirait, deviendrait ce que la nature avait prévu qu'il soit. C'était la seule solution. Pourtant, Logan se retrouva à sortir plus souvent qu'avant, à scruter la limite des arbres, à écouter. La nature sauvage s'étendait à perte de vue dans toutes les directions, intacte, indifférente. Finn était quelque part là-bas, apprenant à survivre, apprenant ce que signifiait être libre. Logan se dit que c'était suffisant, mais la nuit, quand le vent hurlait contre la cabane et que la solitude l'envahissait trop, il se demandait si le petit l'avait déjà oublié, s'il n'était plus qu'une odeur fanée sur une couverture, un moment perdu dans l'immensité implacable de la nature sauvage. Les jours se transformaient en semaines, l'hiver resserrant son emprise sur la terre. Logan reprit sa routine, vérifiant ses pièges, renforçant la cabane, chassant quand le temps le permettait. Il se disait que rien n'avait changé, que la vie était simplement redevenue ce qu'elle était avant Finn. Mais c'était un mensonge, et il le savait. La cabane était trop calme. Les bois étaient trop vides. Logan n'avait pas réalisé à quel point il avait donné de lui-même au petit jusqu'à ce qu'il soit parti. Il avait passé tellement de temps à éviter tout attachement, à éviter tout ce qui pourrait le rattacher au monde. Et puis Finn était arrivé, sans y être invité, un petit paquet de fourrures et d'entêtements qui s'était frayé un chemin dans la vie de Logan, dans les espaces qu'il avait juré de garder vides. Un matin, Logan s'est réveillé au son d'un bruit qui ne lui appartenait pas. Au début, il crut que c'était le vent, la façon dont il gémissait parfois à travers les arbres, déplaçant la neige en murmure doux et trompeur. Mais il l'entendit à nouveau, un grondement bas, profond et régulier, un son qui lui fit ressentir quelque chose de vif et d'immédiat dans la poitrine. Logan se redressa, le cœur battant, tendant l'oreille. La porte de la cabine grinça légèrement lorsqu'il sortit, l'air lui mordant la peau. La neige était épaisse, intacte, à l'exception d'un seul sentier sinueux formé de traces partant des arbres. De grandes traces. Des traces de pas dénudés. Logan retint son souffle. Ses yeux suivirent instinctivement la piste, son pouls rugissant à ses oreilles. Les traces menaient vers la clairière située juste au-delà de la limite des arbres, où la lumière du matin projetait une lueur pâle sur le sol recouvert de neige. Il avança, ses bottes craquant contre la terre gelée, et c'est alors qu'il le vit. Finn. Il n'était plus le petit et fragile louveteau que Logan avait porté dans la neige des semaines auparavant, mais quelque chose de plus fort, de plus grand. Son pelage était désormais épais, son corps mince et puissant, ses yeux sombres perçants, marqués par la connaissance de la nature sauvage. Mais c'était lui, et il attendait. Logan s'arrêta à quelques pas de lui, incertain, peu disposé à aller trop vite, comme si un faux pas pouvait briser ce qui avait ramené Finn à cet endroit. L'ours souffla, son souffle se gonflant dans l'air froid, ses énormes pattes se déplaçant contre la neige. Logan déglutit difficilement, la gorge serrée, la poitrine douloureuse d'une manière qu'il ne pouvait pas nommer. « Tu te souviens » dit-il, les mots n'étaient guère plus qu'un murmure. Finn cligna des yeux, inclinant légèrement la tête, comme il le faisait toujours quand il essayait de comprendre quelque chose. Logan laissa échapper un rire rauque en secouant la tête. « Quel ours t'es-tu » Ils restèrent ainsi un long moment, l'espace entre eux empli de quelque chose de non dit, de plus lourd que des mots. Finn avait changé, il était devenu quelque chose d'intouchable, quelque chose qui appartenait au monde sauvage au-delà de la cabane. Et pourtant, il était revenu. Non pas parce qu'il avait besoin de Logan, non pas parce qu'il ne pouvait pas survivre sans lui, mais parce qu'une partie de lui se souvenait encore, reconnaissait encore l'homme qu'il avait autrefois tiré de la neige et porté vers la chaleur. Logan fit un pas en avant, ses mouvements étant prudents, délibérés. Finn ne s'éloigna pas. Logan leva légèrement la main, non pas pour toucher, mais pour offrir. Finn souffla à nouveau, puis se retourna, sa silhouette massive se déplaçant sans effort alors qu'il retournait vers les arbres. Logan laissa échapper un soupir qu'il n'avait pas réalisé qui le retenait, regardant l'ours disparaître une fois de plus dans la forêt. Il ne le suivit pas, il ne l'appela pas. C'était comme ça que ça devait être. Finn était revenu, non pas pour rester, mais pour rappeler à Logan quelque chose qu'il avait oublié depuis longtemps. Que le monde ne s'arrêtait pas avec la perte, que le passé ne devait pas définir l'avenir, que la guérison ne se trouvait pas dans l'isolement, mais dans la présence silencieuse et persistante de quelque chose qui refusait d'être oublié. Logan se retourna vers la cabane, ses pas lents, réfléchis.
Le feu intérieur brûlait toujours, la chaleur l'attendait, et pour la première fois depuis longtemps, il se laissa croire que peut-être, juste peut-être, il était prêt à la laisser entrer.